Hello guys, in this video, I want to talk about the reason why e dey difficult for Nigerians or for blacks or for all immigrants to get house for Italy. But most especially na black. Inside that most especially na Nigerians. The reason why e dey difficult, na I wan state for this video. Now, a lot of Nigerians dey wey be say Oyibo go give them house. They go pay for 1 month to 6 months. After that time, they go come dey give excuse. Pay, they no go fit, they no go gree pay. Oyibo go tell them say, "Comot for my house." They go say, "I get residence for here. You no go fit pursue me." Even when Oyibo wan go pursue them, they go give them rule say, "Oyibo, this person get residence for your house. E get right to stay 1 month, 3 months, 6 months, depend on wetin una fit write for contract." Number two, Oyibo go give you contract. E go tell you say this contract na only your own. You no go fit give hospitalita, you no go fit bring person in, you no go fit do other thing. You go say okay. At the end of the day, all those things wey you say you no go fit do, you go come go dey do am. Number three, you go dey kill the house. Maintain, you no go fit maintain. If no be TikTok nowadays, I believe say so many house don die, because nowadays we be say live stream around 5 o'clock, so everybody dem wan maintain their house, so fit dey do the video. So if na your house you give am out, as you dey Europe, so you know how many years e go take you to build house, or how many years e take you to build house. You go give am to rent, dem no go gree pay. How you go feel? You go give am to rent, dem no maintain am. How you go feel? You go give am to rent, e come go dey do wetin no dey the rules. How you go feel? And other things like that wey be say we cause. And this thing, e go come go dey affect innocent people. Oyibo go give black house, black go dey use am do business. You think say the landlord no know say you dey use am do business? Like, for example, you give you three room, maybe 500, you come put each person for that three room. You go even put person for spacer room, you go even put person for parlor, they dey pay 250. You think say Oyibo no know? So many things. But painful part, na innocent people wey good, wey no go fit do all those things, na im dey suffer put. Like one of the video wey I do, wey two boys call. As e pick the call, e say, "Una be Africa, una be Nigeria, una be immigrant, una be Nere, we no go fit give you house. Sorry." And these people that dey work with contracts. So anything wey you dey do, you dey use am dey affect another person. Na God na go judge you. And please try to maintain your name, because this our name, Nigeria, e dey die and e dey affect so many innocent